Okwegyesa oku kwayebemberwa ab'ekitongore kya National Drug Authority kandi kwayetabwamu bakama ba baasi, abavugi baazo, ba kondakita n'abakozi abandi. Okuraba nga tugenda mu maaso n'okujukiza bannayuganda naddala abagoba ab'ebidduka ku mulimu ffena gwe tulina ng'eggwanga ogw'okulwanyisa abatembeeya eddagala mu mapaaka, mu mabaasi, mu takisi n'ebidduka ebirala kubanga twakizuula nti bannayuganda bangi bafunye obuzibu n'eddagala lye bagula ku batembeeyi b'eddagala ate eddagala eryo abasinga baligula bwe baba mu baasi nga batambula okuva eka oba okudda eka oba mu takisi oba mu bus park. Kati nga National Drug Authority twasalawo okukwatagana ne bus parks ne taxi parks ezisoboka mu ggwanga okugatta amaanyi okulwanyisa omuze ogw'okulwanyisa okutembeeya eddagala mu paaka. Kurugiirira aha National Drug Authority, guba omwoga gw'abarikukora omu byiruka ebi kubinga abo boona abarikutembeya emibazi omu byiruka byabo. Buli lw'oddira eddagala erina okuba mu drug shop mu pharmacy n'olissa mu bbaasi oba mutemu eri bannayuganda olw'ensonga nti eddagala lirina okuba mu bifo ebirina temperatures ezikola ki eziri constant naye oli n'akakwata n'alinnya n'azunga nadda eddagala eryo ligwamu ki ensa tukirabye ebe ligwamu ensa lifuuka ki butwa yensonga lwaki tetukkiriza batembeeya ddagala lyaki lyonna lyabantu n'eryebiki n'eryebisolo n'eryebinyonyi. Ahari abo abarikutambura omu byiruka ebi bakagura n'emibazi eri bakutembeya, baashabwa okureka omuze ogu ngu ahabw'okuba emibazi ei barikugura neeba etari ha mutindo. Nkubiza no bannayuganda abali eyo abandaba n'abampuliriza okukoma omuze ogw'okugula eddagala ku batembeeyi oba bakusanze waka oba ku nguudo oba mu bbaasi oba taxi park oba mu parks mwennyini. Genda ogule eddagala mu bifo ebyo byokka ebirina olusa lwa National Drug Authority okutunda eddagala eri abantu. Abahika omu mushomo ogu haine ebi baatugambira aha kushomesibwa. Nazimba munonga ab'emibazi batushomesa kandi twayetegyereza kandi batugambira nk'oku emibazi eshemereire kuba netambura. Twasiima munonga ab'ekitongore kya NBA kwija kutushomesa omushomo ogu. Twayegamu kihango, twayegamu ngu tushemereire kuba nituripotinga abatembeyi abarikutembeya emibazi ahabw'okuba ngu tikikwikirizibwa. Abantu abarikuguza emibazi bashemereire kuba baine specific places ahu barikugiguriza. Gashakwa na Gudi Fatuma.